Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла. Шуьца къамел дийриг ву Халифат 95 олуш йолчу клана юкъара Дауд бин Джаррахь. Хьоме доттагӀий, хӀо тӀаьхьарий дӀадоьдуш долу кӀиранаш. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ма хаъара, марша войла. Шуьца къамел дийриг ву Халифат 90. ДӀайоьдуш стримаш ю, тӀаккха кел канал тӀе дӀабазлуш бу цхьацберш, шайн дог Ӏаьржаллин, цхьаъ хилла подписчик соввалан кхуьуш, ца базлуш берш бу. Дуккха шайн дика алан меттана гӀу олуш берш бу. Делахь, Дауд, дика хӀума ду ахь долийна, вай къомах цхьа а вац ахь лелориг лелош. Тем более прямой трансляцеш еш, стримаш олу царах игровой матте даьккхича. Стримаш еш, хаза хӀума ду ахь лелориг алан меттана, дӀаяккха хьайн канал, удалить е, цхьамма даун элира суна, мичара ву хиъча-м даун, цунах хир вара хьуна. Вай барт хоттур бара хьуна цуьнга-м дуй. ДоттагӀий, сан шуьга цхьа хӀума ду, нагахь санна шаьш дог Ӏаьржа а далахь, нагахь санна шаьш цхьана стагана хаза дика хилча, хала хеташ далахь, хӀара канал дӀа а къовлий, тӀех а довлий, дӀагӀахьара шу, шу хьаьвсичий, ца хьаьвсичий, вай галдала хӀумма а дац шуна, Дала мукъ лахь. Кхетий шу? Нохчийн мотт буьйцуш, ша санна волу бусалба стаге хьо даун ю муха эр ду, аьлла хӀума а доцуш шайга. Суна цхьа хӀума хаьа, тӀаьхьарий гена даьллачу хенахь цхьацца болу блогерша подписчикашна эс хӀунда ца до, цара деш долу хаттаршна жоьпаш хӀунда ца ло. И вайна хаьа, хӀунда аьлча стрим еш верг цхьаъ бен вац, подписчикаш дуккха а бу. Цара деш долу хаттаршна ша верриге жоп дала лара а ца во. ХӀинца и ца дича вай ца довла, шу кхета хир ду соьх, ас хӀунда боху и. И ца дича вай ца довла. ХӀинцалца шу массеран хаттарна жоп дала гӀерташ, со волавелла дукха хан яцахь, иштта воллуш вара со. Сайн бовзуш болу давний подписчикашна ас жоп лур ду, Дала мукъ лахь. Цхьа керла тӀе а баьхкина, шайн ала дика гӀо доцуша, шайн дог Ӏаьржаллин подписаться а ца деш, цхьа подписчик соввалан кхуьуш дуй, лелаш болчу нахана сан дала жоп дац, цаьрца дан къамел дац. Иштта и хӀума ду шуна, шуна дӀахаийта боху ас. ТӀаккха хӀинца вай ГӀазкхи Warface-ан стрим йийр ю аьлла дара дуьххьара дӀадуьллучу хенахь. Фоновый сурт ас хӀотточу хенахь Евро Warface аьлла хӀотто цигахь со волуш. Евро Warface доцучу хенахь важа простой сурт хӀотто де, со хӀоьттина Ӏаш волуша, и кхоъ йоза хуьлу-кх сан цигахь Евро Warface ловзур ву аьлла, и доцуш хӀоттадо. Одним словом, ас хӀинца стрим дӀайолош лаьтташ ойла хийцаелла, сан хийца хӀунда елла аьлча, ТС чу ца валавели со Евро Warface-ан. Цундела вай хӀинца аьлчий ГӀазкхи Warface-ан чу ца валавели со, Warface-ан чу вало, ТС-ан чу ца вало. Цундела со Евро Warface чу ваьлла, хьоме доттагӀий. Бехк ца буьллуш хир ду шу. Хотя аша бехк билла кху хӀума дац. Так, хӀинца вай кӀенташций клановый йийр ю, Дала мукъ лахь, хӀокху кӀенташка дош луш. Дош дӀа ца буьйлабеллехь ду-кх иза. ДӀа ца буьйлабелла ош. Так. ДоттагӀий, шоьга дош ду-кх, дӀайоьдуш стрим ю вай, тӀехӀоьттина хьолах лаций дистхила шу, прямой трансляция ю шуна хьажа луучун. Мичахь гойтуш ду вай? YouTube чу Мистер Дауд 11 язъе, гойтур ду хьуна. Поисковик чу. ДоттагӀий, хӀара Халифат аьлчий вайнахе олуш йолу клан ю Евро Warface чохь, Дала мукъ лахь. ХӀинца КВ-х ловза вовшахкхета ду-кх тхо шуна, магар Д-17. Цхьаъ юкъа ца ваьлла, дана? Вайгахь доцуш долу герзашка хьаьжча, вайгахь йоцуш йолу жилеташ, шлемашка хьаьжча, вай гӀо ловзахь, дика ловзахь. А, кстати, ГӀо ловза бохуш болчаьрга ас сой гӀо ловза боху ас сой, нуб ву боху сой, дика ловза ас цхьаьнгге а ца баьхха. Шу до, цхьа карахь граната иккхина волу таге видеошка а хьежий, шайн дика байш дӀайоьдуш йолу стримаш бан чу кхуьйсуш воцу, аьлча видеош бан чу кхуьйсуш воцу тагега а хьовсийша, шу хьадоху метте. ТӀаккха раз аьлла, ас сайн подряд видеош чу кхуьйсуш шуна гича иза тӀехь со даимна дика ловзуш ца хуьлу. Аша соьга язйо, короче, дика ца ловза. ХӀара важа, ас шоьга дика ловза ма ца боху. Просто ма язъе ши комментарийш, дехар дара сан шуьга, дац. Аша язйичи, ца язйичи, суна цхьа а чот яц, хӀинцачул тӀаьхьа Дала мукъалахь ас чот йийр яц шу, дуй. Внимание йийр яц ас абсолютно. ХӀинца шуна внимание яр, и йоккха шуна для вас честь эр ду-кх вай. Со цхьа къаьхьа дан ду аьлла ца боху шуна ас, Эран цай дог ца этӀар бен, суна хӀума дац-кх цигахь. Атта Ӏийр ву-кх со шу, сай дуй. Так, и тема дӀаели, вай видео бухахь подписать йина яра, иштта къамел хир ду аьлла, ТС чохь. Аьлчи, трансляци дӀайолаелча хенахь. И алло, ас шуьга ала аьлла. Так. Халиф. Иц йолу поджидать винарг кхин гучу а ца ваьлла. Со дӀа тӀе вахана а вара цига. ХӀинца вай вахьа а дихкира. Халиф против. Центр, Халиф, центр. Пяти. Вверх, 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 красный, красный. ТӀехьа лакхо, лакхо. Кхин цхьаъ ву. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Bringt die Bombe an. Так, хьаяьккхи цара. Runde beginnt. Вай хабаре девлла дика. Bombe aufgehoben. Вайуьллуш ю шуна, ларвелуш шуна. Красный цхьаъ ву. Bombe platziert. Шайн лакха тӀехь цхьаъ ву шуна, кӀентий. Лакха тӀехь ву, хапа яц, полный дӀаяхьас. Wir gewinnen die Runde. Во. Feindliches Team eliminiert. Bringt die Bombe an. Runde beginnt. Bombe. Вайгара асфальт пока чуьра цхьа а патарм ара а балан. Ха, Бадилов, Ӏевлитташ пакетч. Лазийна шу справа стороны, кишка лазийна шу, Данил, хьалу. Кишка снайпер ву. Кишка снайпер, Данил, гуш ма вара, тӀе воху, кеш воху. Так, цигахь снайпер ву, вайн гучу долу дика дац. Ох, дим юкъа лечкъал вон, я ма вара, Данил, ма вара. Ма вара, Данил, ма вара, вижен, ма вара. Кишка ву. Кишка, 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 век, давай, патронч. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Давай, хай. Так, ну да, да. Bringt die Bombe an. От минуса, да, дезва чё-то. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Пастол, мекш ма яц, эдер. Я. Прямой трансляция ю вай, хьоме доттагӀий, кел вай видео хьажа дӀаволавеллачуьнга кал доккхуш бу ас. Со мел волчуьнга доккха салам маршалла ду, соьца хӀинца хилла вола. Стрим дӀайолаелли. Мухьаммадега, Адамега ду доккха салам маршалла, Дала ма. Во. Ял, бохуш бу шуна, кӀентий. Наша база вохун. ТӀе воху, Халиф, тӀе цхьаъ. Кхин цхьаъ воху, Халиф. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. КӀентий, цхьаьна лелийтуш вай, цхьаьна агӀор. Снайпер, реза вац. Platziert die Bombe. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Минус, минус. Вай дахари, чу айна дер. Вверх ушёл. Снайпер вверх. Гранаташ, чӀогӀа гранаташ. Шайн деда красный ваха снайпер. Эй, я боху шайн, красный. Я кхуш ю цара иштта. Ша база ву шун ши. Цигахь кибарг граната кхосса ю я? Яц, ялхьарам хьалдара. Проход, обход дерри, ву я цигахь ворон. Кишка йолчу юкъахь ву. Хьо волчохь свободный вац. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Ас хьан ца шун неди. Один бах, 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 один бу шуна. Гранат чу кхуьссаш один. Bombe platziert. Халат, халат. Красный. Миллион. Я, о. Runde erfolgreich. Wir haben die Bombe entschärft. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Справа жёлтый. Кишка вуй хале. Bombe platziert. Кишка пока агут сава, атлан. Хьаяккхий ши. Цивильный контейнер. Снайпер, ты вон, кибок справа. Йоккха тӀера. Обход вогӀу. Инженер вон цигахь хьажлана. Кибок. Во. Runde verloren. Der Feind hat die Bombe detoniert. Данил, хьоьга хьа ца яьккхи? Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Вообще чӀагӀвелла церан снайпер. Один ещё. Лакхе, рес шу, рес шу, ту, ту, лакхе. Хьажа? Рес, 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 шу. Медик вон это, медик вон. Медик вон, медик вон. Это угля, медик вон. Рес вон его есть. ХӀинца ен дальше. Есть ещё рес, ту, ту, рес. О, Вай, рес, ахташ йо. Рес, ой. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Валла, на. Кхо раунд хьаяьккхи вай, дӀаяьккхир ду вай раунд. Verteidigt die strategischen Orte. Мел хӀоттийна аша раунд, кӀентий? Runde beginnt. Шин два бовр бу шун. Ю два, ю. Снайпер вон цигахь справа. ХП я, я. Снайпер во. Киборг, Ӏовола, бронел ву. Киборг. Я, вай, вай, во. Ай, во, давай. Реш, ну, и ма. Минус, вай, долча. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. ТӀехь кхуьуш ду вай. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Тактикам карийнера вайна хӀинца. Масом хьалха ма вели. Халой цхьана, два боча. Два, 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 два. Bombe platziert. Ӏаддакина цхьаьна хьайда лалла кёйлха. Урод яц. Ма, дӀавала оккхара. Рестлер яц. Граната ю я. Медик кушун, халиф я, медик вон. И хьал вон, халиф. Обход, хьажа, обход. Снайпер ву шун цига. Кхин цхьаъ во, тӀе во, халиф, тӀе во. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Platziert die Bombe. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Ва алейкум ассалам, до свидос, давай. Медик, медик васим, минус шиеш, пора. Странген, ва алейкум ассалам. Европейский дон, европейский дон. Европейский Warface ловуш ду. Всё, вверх вушен. Вверх. Лакхе вара. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Platziert die Bombe. Один вай вай цига. Ассаламу алейкум, Дала аьтту бойла шу. Тем Странгер. Амин, массеран бойла Дала аьтту. До свидос, ТВ. ХӀокху Евро Warface чу через Steam волу, Steam чуьра скачать дан деза Евро Warface дуй. ТӀаккха нагахь санна Россия валахь са IP преобразовать еш программа ю. Типа хьо Европе волуш санна IP преобразовать ю цо. Цунций, короче, хьан чу волу хьо. Ай, IP хинций. Bombe platziert. Ва, окха. О, ма бу дӀабуьйцуш, законно. Лакха юнти. Меш лакха? Цер лакха. Мин, мин, ишларин, ишларин, гуш бер. Красный ушин. Лакха тӀехь ушин. Дала аьтту массеран бойла. Хьай де дакъа даийла хьайга тар цани, хьай де дакъа цуьнан тенгар яьлла, я. Дог дати. Оха прямой эфир ма яц? ТӀаккха дуийла цара. Wir haben die Runde verloren. Die Bombe wurde entschärft. Platziert die Bombe. Дог даьчча, иштта дика долу доций, бехк ма билла. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Так, от минуса дуьйцу вай. Ба, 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 ба. Хапай, да, хаса. Киборг, хьаволлани, броня. Я, вон. Снайпер ушун. Снайпер. А чу баьхкина кишка йолчу. Снайпер ушун, трактор йолчу. Давай, Снупи, давай, цига вон, снайпер мед. Элит, во. Снайпер вон. Вот, красавчик. Вохшун, мед ушун, цига, Снупи, тӀе верз. Де еш, кентин, рейд ушун. Баркал. Масана. О, броня елчан, то Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Шаьш хьабохуш дара, царна тӀе хӀунда гӀерташ Bringt die Bombe an. Ламад аьлла, дийцийш хир ю ас. Стрим регистрация ези. А, Steam регистрация ба. Steam чохь регистраци е еза хьайн аккаунт, беза чохь. Квадрат хешку. Ау. Гучу ма валам. Снайпер ву церан Крис бе. Ура, да, гучу вохур, ура. Уьш стенгахь бу? Снайпер вверху, двойка. Витр варя. О, летит хьайдел, да, хьайдел, хьайдел. Вот я, вот я вохшин, ден. Вверх бучина, пацанам. А вверх, на. Рес йир ю цо. Вверх бу шуна. Лакха тӀехь ву шайн база. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Вайн тӀехь действительно. Один двигатель, так, воху шуна. Пока-м цхьа а вац, суна хууш. Лакха гранат кхоссай. О, мед дӀаваьккхина шуна. Шиъ ву церан. Пасте дела. А. Мичахь? Лакха. Церан база. Красный цхьаъ ву ведлийра шаьш. Бакъ дац, да? Вверх снайпер ву. Хьан воху шуна? Мичахь вара воху? Снайпер ву цигахь, снайпер ма ву. Ма хьийза цига? А, я. Медик за. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Снайпер в упор, Runde beginnt. Любой агӀор тухуш ю цо. Цуьнан бен дӀа яц цо, сразу туй дагал цо. А, доттагӀий, шуьга цхьа хӀума ала лууш вара со, да, сан. Единица, ас къамел дечунна дуьхьал бист, вукхара реагировать хӀунда ца до шуна хета. Ас къамел дечунна бакъдерг. Bombe platziert. Вукхарна хаза а ца хезаш къамел деш ву шуна со. Цундела царна хазийта отдельно кнопка тӀе тахьа еза ас, тӀаккха а бан царна хезаш ца хуьлу со. ХП яц шуна цуьнан, ХП вообще яц шуна цуьнан. Шайн базе дӀаведда, хьаяккха, хьаяккха. Хьаяккха, Данил. ХП яц шуна, хьаяккха. Хьаяккха, хьаяккха. Йоккха шуна. Wir haben die Bombe entschärft. Runde erfolgreich. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Вайн нахе йолуш йолу клан ю вайн, вот, вайн нахе. Евроварфейс чохь хьалхара меттигаш держать еш, чӀогӀа дика клан ю. Кишка чохь урон яхара шуна. Через дым, Дел, да, через дым. Це снайпер дӀаваьккхина шуна. ЯхӀийта цунна, ма Ӏе цига лачкъий, хьалаволуш ву кишка. О. Во. Просто, Данил, зажал, но зато результат сделал, алло. Вот, вот, дӀаяккха, Халиф. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Verteidigt die strategischen Orte. Суна через дым Runde beginnt. Цхьа хӀума суна гуш бацара уьш. Суна-м кхийтира, мичара кхетта ца вара. Руде олуш кланан дуьхьал ду-кх. Руде. 8-8 ю счёт. Бой интересный ю. ХӀинца мила тоьлур ву те? И чехкадерш тоьлур бу те? Я европейцаш тоьлур бу те? Хьовсур ду вай. Bombe erfolgreich entschärft. Деф. Die Runde. Де, Халиф. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. До свидос, ТВ. А, со хьийзош вац цунна. Долу хаттарш хьалаваха, цхьа проблема яц. Ле обман кю те. Интересно ду Евроварфейс, бакъдерг аьлча. Хьакхи хьалхара йолу стримашка хьаьжжа хьуна хуур ду, хӀара мо интересно ду. ХӀинца масала боху, хӀара соьгӀа йолу асвал ас 2000 шемта варбакс дан лаьцна Евроварфейс чохь. ГӀазкхи Варфейс чохь вон 5000 доккху. Ас хьоьга боху, стрим чохь ас дуьхьал скачать дан деза. ТӀаккха регистрация еза ас. Мичахь ву? Ай, астагфируллах, астагфируллах. Грузовик буьхьа ву. Собар, я сатуп пасти дешно. Эво, снайпер вон. Хьан, хьан? Халифан, Халифан. Эво, шимон, гъоча. Эца труп доча вон, да. Центре ай. Обход. А, хьо, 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 савун. Хьо бохуш вац, Халиф бохуш. ДӀайолу шу мийла, Халиф. Bombe platziert. Синий, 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 синий. Воху, Халиф. Хьажлани, цун дукха ца йисна. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Хабардеш, минус шесть. Runde beginnt. Бу минус шесть, ва ца ю бариш. Единица. Даваллани дотта стрим мо йоккху тийса волла, бакъдерг аьлча, дукха Ӏийр бехк ма билла. Стрим йоккхуш, ас объяснить дичи хьуна хуур дац. Баркалла хьуна хьажар, хьо цӀахь мел ву хьожуш хуьлу барахь ай. Мичахь вара? Наш вер. Наш вер. Лар яш ю та, дым хватит, ма. Желтый контейнер. Дым вокхойся. О! Баьхкина шуна на два. Минус, аккуратно, минус, шиги ва. Через кишку целую. Хапай леш ватина далал квар, хапай ям яца. Жёлтый улица хайш. Вверх у меня цун хайш. Да, ховач вверх. Дер елчин вара, лам цале. Да, те вада хапай яца, те хетле. Bombe platziert. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Вайул шуал тӀе ведер, шу сон. Вайлан велири. Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. КӀанте декъа ма лолуш, не решающий ю шун бой. Калаш гӀоля хуэс. Финал. Через кишку. Кишка ва вакъта. Тера база знатно ши гулуш. Титан, хӀун ду цига? Кра. Гранат кхосса Ӏачу, медик 100% ву шуна чохь. Мин дӀайолли. Волш ву, волш ву. Кхосса гранат. Рес йицу. Хьо гӀо делаш, ванги. Реш хилон хӀу. ДӀайолла мин. Давай, тӀе йогӀуьйту. ТӀе то герз. Сац ма де. Bombe platziert. Хьай Дала хӀаллаквойла хьо, хьай Дала хӀаллак хьо снайпер. Чисто ваха ховжа, ай, чисто. Ай, ай. Шуракъ снайпер. Юхавала, юхавала, титан, ма вон. Ма валан, ма дидданил, ма гӀо, иштта, на осту, ма красивый ячери. Ай, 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 ай. Блин. Чисто крыситин, хьая хихцари, вани цадала. Runde verloren. Die Bombe wurde entschärft. И интересный бой яр бакъдерг аьлча, Руде аьлла, цхьана дуьхьал тасаделлера вай. Дуьхьал, но. 10-11 счёт. В упор не свелчи, да, шу хер. Да, да, сэр. И дӀаелира. Ого. Вай звание хьала ма елли, доттагӀий. Балкон тӀе. Шу тешша ду. Дика хьажа ваьлла вац, со цунна коьртачайна. ХӀун латийо вайн, хьовсий вай? Дон ма ло, звание хьала ма яьлла. ГӀазкхи Warface чохь лойти моьттуш ву со. Юха ловзий вай? Эр ловзу. Реваншный бая? Снайпер дӀаеана ловзий. И наоборот, кин дик. И дӀаеача ма арабевр бариш. ХӀунда ю итин мировой снайпер тоже. Совукъ? Давай. Кхаден чайтак кеда ван. Чайтак кхибаш оьшуш хьал дацара. Кхин карта била, та зимо карта. Стройка била. Стройка да, наоборот, ца догӀур ду цара. Цара догӀур ду. Цара крыша чӀогӀа бо. Вайнеруш яц и крис ба. ХӀокху дӀадекъи вай царна вайн динарг? Ова, просто хьайтрам, ладно, ма дика, ма цара. Йо, ва, что вы? Ага. 11 дӀаяккхи, 6 хӀоттийра. Карта дӀадуьтуш, карта йиш. Шайн луъург дила вайн бийрахь. ХӀун карта йиш? Б яц, доттагӀа. Цхьа вайн дойза дерг диллана. Цхьа программа еза суна, Дауд боху. Интернет чу до свидос того аьлла, хьоьга боху ас. Интернет чу «Как создать европейский IP» аьлла, иштта язъяй, наподобие. ХӀума де, цара цигахь объяснить деш, цхьа видео гойтур ю хьуна. Иза видеога хьажа, хьайна IP создать дина де. И создать динчул тӀаккха чувалур ву. ХӀара Ӏаддита хӀума дац хьуна карта. Бовч бац. Дера бу. Бовдур болуш бара уьш. ГӀазкхий бу уьш тоху? Дера бу. Ара, уьш боцу меттиг яц. Евроварфейс чохь халява ма яйцан, цундела хьабаьхкина. Шайн Варфейс тӀехь мацалла бойуш ма бу уьш. А, IP адрес боху, до свидос, давай. IP боху. ДӀа кхечи дара те? Атта жате дӀайоле вай. А мо йоле? Мисал дӀаятта. По пять ву-кх хьан тӀом бан гӀой вай, янте? Вай пхиъ бен ван ма вац пока. Вай первое место боккхуш ма яцара. А, давай, да. Ас хьан вецар яра, я шум, ашим хьаэц. О, хьаэц, дукха, ну, цигахь нормально, калт хьан вариант гӀул. Приглашение хьаэц. Асявити? Сабар де, сабар де, сабар де. Массо ма ю хьажи, а то цига кхаьччайна дон, хийца иши. А, ой, а я хеза снайпер. Конча бяйти? А, это. Просто хали. Всё, я. Да, да, ваш, ваш. Вон, нахуй. ДӀаяккха цхьа хьоьхуш со, дог ца догӀу боху, мегар ду буьйса декъала йойла. Массеран йойла вай буьйса декъала. Со дӀакхайкхинарг мила вара, шу дарий, кӀентий? Со вара. ХӀара склад чу ма кхоьссина со. Склад чу кхуссу. Кхуссу. Кареллалц. Хьанна ловш ду вай? До первое место дохуш ерг? А. Ца хууш аравелира со олуш. Йо, я это. Ца, тон вай ца яра. Буьйса декъала массеран йойла, со ваша. Давай там, сюда. Да, ца вар пока. Сам ца вар. Вай кхидӀа ловзар ду. Рейтинговый доьдуш ду вай, хӀинца Дала мукъалахь. Цара обновление йиччахьана рейтинговый вообще вахана а вацара со. ДӀадуьйладелла шу? Дахьал, игрокаш нисбалла. Ардовла, ардовла, хӀинца, хӀинца. Шаш ду. Так. Цхьа привычка ю сан цига чу кхаьчча, вуьш дӀа чу вахана санна, эскейп хьалахь, да? Так, хьоьжуш ду-кх вай хӀинца. Рейтинговый кланан аьлчи юкъадахана хӀинца рейтингехь вай мацогӀа меттиг боккхур бу хуур ду вайн. Вай пинг лакхарий ю. ХӀинца доггах ловза а левзина. Почти вай клан ю ловзуш ерг. Пхиъ ву, уьш смешанный бу, шуна ма-гарра, цхьа шиъ воцург. Раптор. АхӀа. Вообще, дуьхьал нисбелларш цхьа а цхьана кланера бац. Вай дукха, вай нахе аьлла план ю-кх, царна дуьхьал полностью. Скорее всего, оха толам баккха тера бу, там бу аьлла хета суна. Цхьана кланера хилча, ТС чохь хилча, доккха плюс ма хуьлий. Verteidigt die strategischen Orte. ТӀаккха вайна хӀара карта жимма шайн кара дирзина ду. На один. Цари но пацан. Цара ца йина. Йина. Вай базе вуьйцуш ву цхьаъ. Вари. ВогӀа. И хьаэциг ву. Мин хьаэциг ву. Я вон, Титан, я снайпер вон. Мича ву? Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Мича ву бохуш, дӀа ма ваьккхи. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. На два бахана мас. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Шира жох кястин, одна ортан туа цалук. Verteidigt die strategischen Orte. Валла. Runde beginnt. Лир ваша мата. Ар дара ас боху, доттагӀий, дӀадуьллученна. Клановый командин рейтинг юкъахь ловзар вообще невыгодно. Ши раунд вай хьаяьккхина, Дала мукъ лахь. Сухой буьтуш кхидӀа хьайоккхур ю аьлла теша а ву со. Вайца болу игрокаш ледар бац. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Кстати, ша берриш вайца берш Европера бу шуна ловзуш берш, вай нахе клан юкъахь. Россия ца а вац. Со тӀаьхьара хьаьжча, 33 таг вара чохь, айкхой. Ша чу ца баьхкина. ХӀинца ша керла игрокаш ца баьхкина. Пока 33 байна вац. Шуна весет до ас, доттагӀий, нагахь санна шаьш Евроварфейс ловзур долуш делахь хьадийла аьлла. Feindliches Team eliminiert. Дика клан ю шуна, дика кӀентий бу шуна. Хьалхара метташ держать еш бу шуна, юха кхалдоккхуш боху ас. Евроварфейс чохь, гӀазкхи Варфейс чохь санна, о, со клане вайта, хьо клане вайта бохуш, цхьа очередаш йолуш. Кхин даккхий хӀумаш дацахь, делахь. Хьайн кланан айхьа сагатдаре терра. Хьагулбо-кх ахь клане игрокаш. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Шиъ бен ца висна уьш, арабевлла. Bringt die Bombe an. Ма дика дац уьш арабевлла. Цхьаъ висна. Цхьаъ висна. Аравер хир ву ша лардехь валахь. Яхь дӀасаелла волу моьтту. Е. Е, е, цо. Дагъа цуна. КӀант герз дугӀур долуш ма ву. Цига вон. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Бехк ма билла хьуна, сан. Урс тӀе тӀаьхьаветтера сан цуьнан, чу ара оьху. Чот тешна дац, хан теха. Цаьрца интерес яц, цхьа дуьхьало еш цхьа интерес ца гӀуле вообще. А, цо. Рейтинговый 5-0 сухой бети вай, ШОТ-й. Прибаш чӀогӀа бацара дуьхьал нисбеллаш. Вай ма-аллара, вай теш дара хӀара цаьргара хьайоккхур ю аьлла. ХӀинца вайн хӀун рейтинг елла, интересно ду-кх вай. Да, я, мила ву чохь? Я, чу аьлла? Скиннер ву. Скиннерам же миссия йоккхуш вара. Скиннерам по. Ва алейкум ассалам, скиннер. Муха ду шу? Дика ду тхан, да, ма хьо. Им гӀа шен олий. Но ала хӀума доцуш ца вуьсу только. До спонж аравали ту. Аравала. Так, юха дуьйцуш ду вай рейтинг тӀе. Вай хьовша ВК чохь, ВКонтакте, Одноклассники чохь, Facebook чохь, шорта нах бу, прям YouTube тӀехь ца хьовсарх, цаьрга доккха салам маршалла ду, со мел вовшачаьрга. Къаьсттина сан юьртахошка доккха салам маршалла ло ас, хӀинццалц цхьаннахьа видео тӀехь суна дага а догӀуш, кху тӀаьххьара хенахь делла дацара ас. Даудера маршалла ду шуьга, хьоме юьртахой. Цул тӀаьхьа махкахошка доккха салам маршалла ду. Дауд ву шуна, шуна сагатта деш. Аша шайн бераш кхечу къомах кхин мотт буьйцуш болу мультфильмашка хьоьжуьйтуш, играшкахь ловзуьйтуш, ревность олий цунах, ревность вызывать еш. Иштта. Короче. Дукха дерг и бахьана долуш а дара вай хӀара. Ша гайта а гойтуш, стримаш йийр ю аьлла долийна долу хӀума. Да, тера ду хӀинца, я там ва. ДоттагӀий, соьга хаьттича, стример хила, блогер хила атта дац, хӀунда аьлча масса нападок ожидать де еза, предусмотреть де деза, ша дерриге дац. Цхьаъ-цхьаъ волу хьуна дуй, ас видео тӀехь хьалха ма-аллара, ахь дечунна реза воцуш, короче, цхьа хӀума ала гӀерташ дуй. Цундела ас цхьа хӀума дӀадоло гӀерташ волчуьнга цкъа а хӀума а ца аьлла, масала, Кентукки ТВ олуш вай Нохчийчохь цхьа накъост ву дӀаволавелла. Пранкаш йохуш ву, шуна гина хир ду, цо йохуш ву. Армел ваьлла вай цхьа. Миллионами просмотров хуьлу цуьнан цхьацца видеошна. Цо гӀазкхийн мотт буьйцу дела. ТӀаккха познавательный канал ю цуьнан, цуьнан рекламировать еш вац иза. Цо ала гӀертарг ду, нохчийн мотт бийцан буьйцу цо цигахь, гӀазкхийн мотт бу цо цигахь буьйцуш берг. Наггахь сайн цель тӀера воха а вохий, гӀазкхех дийца со воллу, гӀазкхийн мотт а вайн баа безаш бу, бийца безаш бу делахь а, мел хала делахь, вайна мел хӀокху ютубо ахча лур дацахь, вай мотт буьйцуш канал дӀалело дог-ойла йолуш ду. Кхин дӀайохуш йолчу ханна. Наггахь цхьа гӀазкхех подписать еш канал, ролик подписать еш и доцуш хир дац, хӀинца цхьа ала лууш хӀума хилча. Вверх. Ну, да, на гӀазкхийн мотт буьйцуш канал вай вистхила йийр яц. Ас тӀелаьцна сайна интересна долуш дийнахь видео ца яьккхича. Verteidigt die strategischen Orte. Цхьа тамашийна хеташ дац, иштта де дӀа а доьдуш. Уже хӀара цӀа дӀаволавеллачун бен хуур дац, как бы наркотик ю хӀара YouTube. Наркотик в каком смысле? Хьо вист ца хилча, хьо вист ца хилча, хьайн хьагулбелла болу вай цхьа семья санна ма дай вай подписчикаш, уьш цхьа дӀасабаьржаш санна хета хьуна, да? Цундела мелла а сиха ролик яккха лаьа, стрим ян лаьа. Так. Feindliches Team eliminiert. Mission erfolgreich. Мила боху? Verteidigt die strategischen Orte. Мила кик веш? Runde beginnt. Кик ве боху, валла хьакху боху, спонж боху меттанца. А? Цхьаъ кик ве боху цара, валла хьакху боху. А, хаккерш хилла-м дац вай, ша хӀинца цара ву аьлла цара. Опа, вода ушел. Единица. Ура, солец. Справа, справа. Вот здесь всё чисто. 2-0. Рейтинговый бой ю вай дӀайоьдуш доттагӀий. Магар юха кхолдоккхуш бу ас вай. Стрим Евроварфейсан яккха лерина яцара. ТӀаккха ТС чу вала а ца велла. ГӀазкхийн Варфейсехь ловш йолу ТС яц, цунах, цунна чу вала а ца велла, иштта Евроварфейс валар нисделла, иштта ловш ду вай. Дала мукъ лахь, хӀара бой дӀаяьлча, дӀаерзор ю ас совгӀанах лаьцна. ТӀаккха сразу гӀазкхийн Варфейс чу вала а мега. Пока 3-0 вести еш ду кху доттагӀий шуна магар. Кху картий цӀе суна дагахь ца йогӀу. Тхуна тӀехь ловш ца хиларе терра. Так, цхьаъ виси юха. Юха цхьаъ виси-кх церан, арабевлла-кх берриш. Али, уьш ца кхийти, пенда тӀехь вош. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Verteidigt die strategischen Orte. Ва алейкум ассалам. Runde beginnt. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Иштта. Са сийца, да, хьаэца, офицер кхочуш висна. Ма дийца, Ӏадал. О, офицер. Давай. Фирма. И цхьаъ висна тхуна тӀаьхьара, о, шун магар лоьхуш ву. Вай, по головам чӀогӀа туху. Давай, ду шу. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. ТӀаьхьара чу валийта. Дика тасам велле шуна, Runde beginnt. Ва алейкум ассалам, Абдул, маршалла. Абдулла. Салам, маршалла. Golden Globe, си хӀу 11 на 1 доккху. Ой. Вай стон, жанче, то вес, графте, аша. Вай шим, шина тӀом бе. Шина тӀом вай шим, чехва лердич. Эр волуш ва вуйо? ХӀа, волуш вара со, стрим яра вай дӀайоьдуш, ала вицвели со. ХӀумма дац. Стройкаш тӀе жамаш етто веза. Аллаху акбар. Нах Тхан глава клана ву Хьамид, Абдуллах ю цуьнан, Евроварфейс чохь дай. Бест олуш, ник йолуш. Так. Кху тӀехь Евроварфейсех лаьцна яккха лерина йолу стрим дӀаерзо ю. ХӀинца КВ я мегар ду-кх вай, КВ, хӀинца хьагулделла-кх вай шорта. Аьлла хета суна. Я КВ я мегар ду бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш бохуш. Хьуна дагадеънарг дац хьуна, Абдул? Дац, дац. Якъуб ваьлла шуна. Ма вадийталаш, хьалацалаш. Вай пятый канал тӀе ца долахь. Пятый канал тӀе ца. Ва алейкум салам. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Тхан хьоме снайпер. ХӀун ду цигахь? Дела Ӏала, цам хьамо хьоме доттагӀий ша берриш хьагуллуш бу хӀинца кланера, хан йолу, хан йолу. Обычно тӀехь чу ма волий ша верриге. Иза канал чу дегӀа вон долур дара. Так, со второй чун тӀехь висна. Иза хьал ду, кху переключиться да, всё равно цига дӀа ца вуьйту, дӀа ца вуьйту цо. Полный ю цара юкъа вуьтуш вац пока цига. Ну, вай кхин къамел деш къа а оьгуш дацахь, сех-сех молуш хи ца хилча. Долуш, сех долуш, иза делла. Бага йоккхало. Персус тӀе сех кхислуш. Цундела дера хенахь, аша тидам бинехь, ас стрим ечу хенахь. Сех-сех. Шуна советовать до ас дуй. Лаг. Сех-сех тӀом деш хилча. Дика хуьлу. Айника, хьаеана. ДӀаяккха, араяккха. АйгӀит. Аро Миронин ловзо ещё. Еш. Итт дӀаеана ловзам ичан ловзуьйтур ю вай. Ай, барт а болуш ма хету вай. Да. Редкость ю тхан кланехь бархӀ стаг вовшахкхетар, КВ ловш. Халиф, хьама эци чӀогӀа кхетта. ЧӀогӀа хаза вовшахкхетта хӀинца, Дала мукъ лахь, жирный КВ хир ю. Ма яду, да Титан хьо хьажа, ну биттеш, 73-й зоне хьая. Хезиша? Хеза. Шун цхьа хӀума гуш ма дац шун. Цхьа изменение ца хета шун, хьовсийша вай составе. Ну, хӀун изменение? Амар те, цхьа хӀума вац. Вай составе, хьажа. Цхьа хийцамаш ца го цхьанне? ХӀун ду те, Абду? Ва хьовсийша составе просто. Даиман цхьанне КВ хуьлуш ма дара вай. Всю жизнь кхо ёжик лаьттина, цхьа а ца го шуна? Всю жизнь. Банги бой. Банги бой. Цо хьаят дика хан вай, ши кхо де ду да. Абдулла, сийсара дем заметиться дина. Вай лоьху ас, къамел деш, соьца КВ ловш ву, дӀахьожу со, со вац-кх цхьана метте, кӀант. Я, вон, Абдулла бохуш хуьлу хӀара вана. Мичахь ву хӀара? Составе ма вац. Частини дӀавон. Кара вай. Кхо ёжик ма гина, сразу шванге оле, се дальше тухуш хила. Это вац-кх кӀант соьца савар. О, аша птичка хьаэц, аш хила. Абдули, ахь дӀа маца доккху те, Лев? Дер. Вежарш хаза тӀахха ахча гӀовшта. Пейсейф карта яц. Ӏа де догӀур ду. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Далан цхьаммо ТС йина бара, хӀун яра аьлла. WhatsApp группа йина бара, главан ахча гӀовшта, телефон эца еза вай бохуш ву. Телефон эца вай главан. Оча вайн цхьа а карорам вац. Ца телефонный, пейсейф карта эца вай главан. Вай доцу кавеш са вац. Оканача. Ва, вац, ва. Да, канал чу дехча долу вообще вариант яц те вай? Ярица КВН. Стрим дӀаерзо дагахь вара со доттагӀий. Адам Шамилов. Ва алейкум ассалам, марша войла, Адам. Аба, хьайн хӀума ца хаьа. Евроварфейс довш ду вай, Адам. Балет дел, балет. Муха хета хьуна тӀаккха? Евроварфейс чохь ма кӀентий. ХӀинца кхана мацогӀа меттехь ю гойтур ю ас. Хьажал, 57-й меттехь ю шуна. Нохчий кланаш юй, царна юкъахь массарел хьалха юьйту аьлла. Иштта ю, кланехь 33 стаг бен вац, нагахь санна шаьш Евроварфейс ловза дуьйла, хьадуьйла клане. Ловзур ду вай, да, цхьаьний даимна ца ловзахь наггахь. Дикка вай настрой йолуш да. ДӀакхайкха тӀаккха, хьо хӀун деш? Баркалла, Адам. Хьо дика ву хьуна, Адам, делла. Дало Титанин офицер. Делла, дика ву кхо, короче. Массо а ду-кх вай дика, Дала ма Адам. Ва алейкум ассалам, Ахмад. Ахмадов. Марша войла. Так, цхьа необычный карташ тӀехь. КВШ еш ду тхо доттагӀий. Телефон оьцур ю. ХӀокхул хьалха цхьаъ дуьххьара стрим дӀайолалуш я проиграть йира оха. Ру Д олуш йолу кланан 10-11. ЧӀогӀа интересный бой яра, цигахь 5-5 ловзуш вара. Дуьхь-дуьхьал хӀинца бархӀ стаг хьагулвелла тхо. Что и редкость боху кланехь болчара суна кхин, хӀокхуьнан хьал ца довзахь. Единственный чеченский стример. А, Адам, и бара сан, да, хьуна Адам, единственный чеченский стример ву. Дала цац болчара чам бойху сан, Адам. Хетий хьо? Цац берш болу сан реза боцуш. Канал удалить е, короче, бохуш. Канал сайн лахь удалить йира, сайн ца лахь йийр яц. Хьо валлалц лаьттина ю. Хьо дӀавахча лаьттар ю, да, вайн чохь сан мел ду. Так, ждём. Ждём, ждём. Валла, ас первое месте валуш вар сон. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ТӀаьхьара ду аьлла, калам дац. Дуй хӀума. Ай, могуш. Абду. А. Ма тамаш боху. А? Хьо сел сатасси чу вала, ма тамаш боху. Ой, да ма дай. Ловца, ловца хир вацар те, ловца хууш хир вацар те, точнее, дол. Цо. Ма, цӀа додо, лайзни вайши, тема. А? ЦӀа вовш додо, лайзни вайши. Канал. Постоянно курс ма яхь. Канал холсе вай бакъала. До, хуьйцара. Мацол, салам, мацол чохь вара вайша. Вулкан 4 чохь вара. Дауд, брат, и муха даккха деза те боху вара. Вулкан 4-й канал яри вайша чохь хилла, салам. ХӀунда цаьрга ла ца дугӀуш дӀагӀо, ма елахь канал удалить. Шек дӀа ма вала, Адам, канал удалить йийр яц. Адам Шамилов, хӀинццехь, до свидос аьллачуьнга. Али, скриншот. Дауд, хьастагӀа сан дика ловзалахь, бӀаьрг вал ечу. БӀаьрг вал или ас вал ечу вара. Адам Ахмадов. Скриншот мел реально. Тимур. Евроварфейс муха даккха деза боху яхь сан ваша. Евроварфейс Steam чохь ду, Steam чу скачать до. Как обычно игра санна. Цкъа дуьххьара Steam скачать, установить, и чё, регистрация еза. Регистрация йинчул тӀаьхьа Warface скачать до, установить дая, тӀаккха цу чохь регистрация еш, хьуна европейский IP еза. И IP еш отдельно программа ю интернет чу. Как создать европейский IP аьлча. И программа а гойтур ю хьуна, видео гойтур ю хьуна. Объяснить деш дуй. Муха еза, объяснить деш видео гойтур ю хьуна, иштта видеога хьаьжа, установить динчул тӀаьхьа. Иза программи чу ваьлла, хьайн европейский IP йина, хьайн Warface чу ваьлла ловзур ву. Хуур ду хьуна иза видео хьаьжа. БӀаьрг валле, шела гӀоз. Навал кел дош юкъа даьккхи, а дота бӀаьрг валле. Цхьа Ӏийса ву, клана ву. АК-47 Ӏийса вац? А, Амад вара. АК-47 Амад ву. Я цу аккаунт ца хийцинехь. Виктор, алхьамдулиллах, хьо муха ву ахи бохуш. Представь, дин со мича язош ву? Я клановый чу язо деш. Со ма ву, цецваьлла, Абдулла, хӀун деш ву бохуш. Цуьнан гама гина всё-таки, ас яздинарг. Гина хьуна по-любому. Вайца юкъахь вац. Европейский Warface хиларе тера ду, шуна гуш ду йозанаш. Европейский ду. Ва алейкум ассалам. Со цӀем ца яьккхира аша? Яьккхира, яьккхира. Ву ду Lexus, ву со. О, Lexus маршо. Прямой трансляция ю-кх вай, кӀентий ловзуш гойтуш, иштта чу ваьлла ловзуш ду-кх, хьан. Алло, там всякое, маршо. Хьо хеш ву хьуна. 300 таган, по-любому. 308 ву, 309 ву. Так, та нормально, кепек ву, что это? Абдули телефон вуьцур. Мегар хилийла хьуна, альфа чохь ловзур вац со. Дела реза массарна а хилийла вайн Адам Шамилов. ХӀинца дагахь ву со, хуур ду-кх, Адам. ХӀинца тӀаьхьарий хӀокхахь КВ левзина. Тхо бархӀ стаг вовшах кхеччуьра. ХӀинца цхьалгӀа аравала гӀерташ вара со, полный состав вовшах кхийтинца дуккха хан яра, цундела. ХӀинца вовшах кхетта аьлла, аравала а ца ле, ойла хийца а елла, сецца со. Кстати, хӀинца тхуна дуьхьал чу йолуш йолу клан гайтий шуна, первый, Евроварфейс чохь. Первый лаьтташ ю шуна меттехь, го шуна. Италиан клан олуш. ХӀара йолу ю шуна, 47 игрок ву церан кланехь, 1 миллион, 100 миллион, короче, очкиш. Зато шиъ ийш вара. Так, хьовсур ду вай, кӀентий, топ первый. Топовый боец вон цун доллар, за титул лечвоне. Не, хӀинца уже ли, там без шуток. Хьалхалернаш муха хила. ХӀара соперник, короче, закон. Итальянский клан ю-кх Евроварфейс чохь первый место держать. Короче, жержа беш ву-кх иза. Больше вай клан, ну, обычно эшош клан ю хӀара. Первый меттехь хьалха. Ца оьшу ма ца хуьлий. Даима толамехь ца лаьтта. Топ-1 титул цуьнга ма ю, цуьнгара хьаяккха лечу ма вара бисунца. Иншалла, Аллахо аьтто бен. Хьайоккхур ю Ӏарбис. Вай а йоккхур ю хӀинца хӀокхаргара хьан Дала мукъалахь. Ош бу топ-1 до. Да, первый меттехь болчарна тасалуш. ХӀокхеран зато читерш бац, кӀентий. ХӀо, читерш бац, хӀокхеран читерш бац, ош чисто ловзош. И ду хӀокхеран дерг. Ловза вара ваьлча хӀора ву-кх цу юкъахь ма читер. ХӀокхарца дукха ловзам ловзина вай. Цхьа нереально тухуш. Дина ма вац хӀокхарна. Реально герз тухуш кӀентий бу боху, Италиан клан юкъахь хьоме дош. Ас их слов дуьйцу даима боху, бах бохуш. ХӀунда аьлча российский Warface чохь санна вайна клан йовзуш ма яций. ТӀаккха хӀокхарна шайн дуьхьал йолуш йолу кланаш дика йовзу. Цара дийцинарг дийца вайна атта долу дела. Дийца вайна. Жёлтый вышел. Опс. Трактор, кӀентий, трактор. Ма яц цунна. Трактор йон, титан мича вела? А. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ма веле югӀу. Ца веле, дину. Bombe platziert. Да, Италиян клано чисто обороняться деш, цхьа ши игрок юкъавалаза вара церан. Первый раунд, можно сказать, почти хьаяьккхи цара. Нагахь санна дика тасалахь, вайчара хьаяккха там болуш ю. Два против троих висна уьш тӀаьхьарий. Цхьа снайпер, мед. Ву вайниг виснарг. Так, шиъ виси хӀинца. Во, шиъ виси. ХӀинца медик висна тӀаьхьарий, медикка цара дӀаваккха, раунд вайчара хьаяьккхина ю. Во. Красава, Якуб, нормально. Мама, мама, мама. Бомба иккхина, проиграть. Die Bombe ist detoniert. Wir haben die Runde verloren. А так, хьаяьккхина яра иза. Verteidigt die strategischen Orte. Бомба хьаяьккхина. Runde beginnt. Мед хьатӀевеана, цо снайпер дӀаваьккхина, мина хьайоккхуш волу. Так. Мина дӀайолийта. Минус. ШолгӀа раунд дӀайолаелла. Синий ю минус. Топовый кланан дуьхьал ловш. Хо вавилла дӀайолуш лаьтташ. Синий, задек минус. Хьа? Диймаш боху. Давай, уса. ДӀаволавелла. О, гренадер хилла цигахь. Кучка дӀая. Баьхкина шуна квадратера, хьавогӀуш ву тӀе а верза. Йой. Feindliches Team eliminiert. Mission erfolgreich. Verteidigt die strategischen Orte. Раунд. Runde beginnt. Сравнить, то есть 1-1 счёт. Так, и раунд цаьрга хьаяьккхи, первойниг шуна магар доттагӀий вай. Вайгара хьаяьккхинера цара, чисто обороняться деш. Шайн игрокаш чу бовлаца Ӏаш бара уьш. ХӀинца ловза буьйлабелла жима. Вайна гуш хӀумма дац, диймаш хьан чу кхийсина бахьана долуш. Так, цхьа инженер висна церан. Feindliches Team eliminiert. Mission erfolgreich. ШолгӀа раунд дӀаяьккхи вай, хьоме доттагӀий. Хьалхара меттехь ю шуна хӀара Евроварфейс чохь Италиян клан олуш, хьоме доттагӀий. Хьалхара меттехь, подчеркиваю. ТӀаккха вайнаш ледар ловш хетий шуна царна дуьхьал? Обычно топовый кланан дуьхьал ловза дика тасавала веза. Bombe platziert. Опа. Бомба platziert ма бу. И мича вахьийна цара? Так, на один вахьийна он точно. Цига дӀадаха деза вай. Ма, цига тӀаьхьа де деш ву цига. Wir gewinnen die Runde. Die Bombe wurde entschärft. Мелла дальний бой еза царна, ближний дика бац. Verteidigt die strategischen Orte. Медаш хьаяца эци? Runde beginnt. Цара. Найс, один бо, бо. Найс, один ларо. Вайчара са ца кхочуш, и раунд хьаяьккхи, 3-1 ю счёт, йоьдуш доттагӀий шуна магар. Пингаш дика ю шуна магар. Гер, тӀаккха дика кхета полный шайн урон а оьцуш. Так. Так. На один самый Гранат кхоссиш, обходе гранат кхоссиш. Я, я. Ой. Рейсаца ди цара, полный, рейсаца ди цара, стия. Всё, дӀайолу, всё, старый. ДӀавала кого ца собар де, всё, ман дисла, хӀума. Хо, ва, ха. Со сацайин Ӏаш вуй. Саца дугӀу цаьрга. Прямой ю шуна, кӀентий, йоьдуш. Ма, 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 ближний бой, ма, спонж. Так. Спалился. Рес ю, рес ю, спонж, на вечер, все. Обходу, а чё? Раз. Так. Штурм против медов. Реш еш бу уьш, тӀетаьӀа. ТӀе вохуш ву. А минус я, брат. Unser Team wurde eliminiert. Wir haben die Runde verloren. Да. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf dem Gelände und die Bombe aufgehoben. Да, сих хан делира. Так, 8 на 8 против топового клана, Италиан клан боху. ДӀайоьдуш КВ ю доттагӀий. Шуна магар. ЧӀогӀа интересный бой ю. Салам алейкум. Вай гӀазкхи Warface чохь, иштта топовый кланашна дуьхьал ловзуш, цхьа особо настройка йина, иштта ловза везаш вара. По центру вай вверх ма ю. Россия вай велчун, Россия. Кишка уши. ДӀаваьккхира еш центре вай. Арка. Труп йоча вон. Гранат косу са. Шумича ду, йо, хаду ю, тӀе. Са труп йоча гранат косу йоча. Эца кӀела хо вон спон. Россия, ну бушу. Мича. Спон, я хьалвал нон. Хьалвал нон. Эй. Я, тула, тула. Справа вон, справа вон. Гуш ма вац уьш, мичахьа бу? Кибар вверх. Вверх ван. Bombe fallen gelassen. Справа. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Я, ваш хилла ши, таши. Менте мин хьаца уьттан, бомба хьаца уьттан. Ас хьа уьттан. Справа ла. Хапа яц, медик вуй вай. Суна лола. Квадрат. Над вами цхьа вац шун, кӀентий. Ох, единица ушан. Квадрат, хо ушан. Квадрат, вверх, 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 вверх. Я, машалла. Оху. Мин дӀайолли? Лаьцна. Оппала, оппала. Bombe fallen gelassen. КӀентий, аш даьчун мин дӀайоллуш, ларвеш вац вообще. Чу хӀун деш вежа, реш еш ма бу уьш, да дуа бек хьалагӀиттош веш. Бай, ши пайда а бац. Ден нис дуьхьал вогӀу. Аз гранат яхна. Бу, братуха. Мин велла шуна. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Вай дара. ТӀееччала. Platziert die Bombe an einer strategischen Position. Дауд, Альфа чохь йолу шу Халифат клан массо а местехь ю боху. Адам, Адам, со тӀаьхьаре хьаьжча, 97-й яра. Снайпер тоха бахьа, сан жима. Снайпер пока. А, по центру вай боху вверх. А граната там? Вийна. Са вац, интересно. Снайпер вон, дӀавала. На два гулбел боккхуш вон. ХӀара верх вег дӀаваккхийша, на, о, реш еш, медик ву шун кишка. Бест ва ихно. Кишка ва ихно бест. Bombe fallen gelassen. Чу яккхун, я, чу яккхун, медик вон цигахь. Гуш ву сон. Рес йон цу югӀа. Рес, я. Я, алле, бек вац, вообще прикрытие яц вай. Суьйцина цхьаъ чу вен, тӀе а хьажа вай цигахь. Суна хаар цо рес йитина, югӀа вечу мо цо цундела. ЮгӀа рес йитина, кишка чу рес кишка чу бушина. Клиф хьалтуан. Валла, а, Гириш. Гириш, просто. Обход, обход, да, эч вохо. Спонж, эч вохо. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Жим собрать. Platziert die Bombe. Снайпер, хьовсий. Bombe aufgehoben. Тренер, здорово. Валла, Артема. Алло, вайн хапай ло. Медик вена шун. Вена шун медик, тӀехьа. Шу танк дагӀана? Со бест воркъ цига. Хьавола мед снайпер, ресет вет хойш. Алло, проиграть. Дале, со цхьана агӀор вуьйцуш хилча ву ара хьажа. Со ара хьажа, цхьана агӀор хьош волу тӀехьа шеги шайс тӀехьа хьажа. Вроде бы, кхин особо дац сопротивление еш клан яц. Вукху гӀазкхи вархӀ чохь долчарна. Der Feind hat unser Team eliminiert. Дукха бу уьш, кӀентий. ДӀадели хьай. Нормально, нормально. Хезий? Через 10 минут цаьрца РВ яккхийтиш со, видео хьажа лууш, короче, бой хьажа лууш, со вообще ловзавелла вац, бехк ма биллаш. Дела да вац. Через 10 минут. Топовый клан, кого хьаца яккхийла тхуна. 3-6 проиграть де кхойшун, шун магар дотту. Их, хьавохшанца. Ой, 5 на 5 дала, ой. Валла, дас хьокхуш баркъаш полностью, да, просто. Реши, те кхой цаьрга. Просто так. ХӀумма дац, хӀара Евроварфейс дара хьо ме доттагӀий. Цу тӀехь Евроварфейсех лаьцна яккха лерина йолу стрим дӀа а ерзош, хӀокху кӀенташца Ӏадика а йина, гӀазкхи Варфейс вер ву со, тӀаккха кхидӀа а Дала мукъ лахь ловзур ду вай цу чохь. Нагахь санна, дуьххьара вуллучу хенахь гӀазкхи Варфейс аьлла вара со, ТС чу вала а ца велла, иштта дукха валар нисделла, иштта ловзуш дара вай хӀинца. Так, Евроварфейс. Сацадо вай. ТӀаккха гур ду вай гӀазкхи Варфейс чохь долу. КӀентий, ас стрим дӀа а ерзош хӀума до тӀаккха, дӀара ву. Хезар ду вай, Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Ва Ӏалайкум ассалам. Так, Ӏомид ваттахь, хӀинца вай гӀазкхи Варфейс чохь ду. Со хьавалале дӀа ма елий хӀара бохуш, мила ву вайга? Хьо вахарий 095 аьлларг ву. Ассаламу Ӏалайкум, Дауд, со дагавогӀурий хьуна, хьо вахарий 095? Оха гӀазкхи чу вала, дӀаерзош ю хьан стрим? Яц, яц, дӀаерзош яц. Дауд, дӀа ма яккха, по-братски гӀазкхи Варфейс чу вала, брат, боху. Вай хӀинца гӀазкхи Варфейс чохь ду-кх доттагӀий, хӀинца, да, ма, хӀокху чохь жимма ловзур ду вай. Сагатдан баркалла, дӀаяьккхина яц вай. Стрим кхидӀа дӀайоьдуш ю, просто Евроварфейс чуьра дӀадовлуш дарий вай. Так, цхьацца хӀумаш срокаш дӀайолу. Генерал Юсуп бохуш ву, юкъаваларций уже дӀакхойкхуш ву шуна КВ ловза. Али, хӀара гуш буй шуна, ас друзьяш юкъа принять беш берш. ДоттагӀий. Так, вай когахь хӀун матч ю, вайгахь хӀун герз ду. Има тамашийна хьалаьцна Ӏаш вай герза. Вай хӀун Ӏийр яра? Так. 5220 дала деза-кх ас хӀокху чохь ас валлахь, и муха хеташ. Вукху чохь 2220 бан ца даккхара шуна. Так, хӀинца хӀара кӀентий суна хезаш бац. Вай ТС чу довла деза. Нагахь санна довлалахь, и чу вала а ца велла, висира со, хьала во. Во! Чу велла хьуна. ХӀинца хӀокхаьрга дош лур ду вай, доттагӀий. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам. КӀентий, хӀинца со Швеце ву-кх. ХӀокху чу вала а ца велла, Евроварфейс стрим еш вара со. ХӀинца прямой трансляци ю-кх вай дӀайоьдуш. Да, вот со добавить вой ахь, друзья по-братски боху. Добавить ван цхьа а хала хӀума дац, доттагӀа. ХӀокху сан друзьях хьуна меттиг балахь, хьо добавить вийр ву. ХӀаъ, дара, Амрудин. Клановый ноги берешь, да? Навал, топовый клан дуьхьал нисъелла тхуна иццарий. Лежи тхо дикачул. Иштта состав вовшахкхетанза дуккха хан яра тхан, бархӀ стаг вовшахкхетий, 33 стаг бен ма ваций церан кланехь. ТӀаккха аравала гӀерташ волу. Уьш вовшахкхетта цхьа жима хьевелла со. Ассаламу Ӏалайкум бохуш, Эвил Пиап ву, Плап ву цхьаъ ву цуьнан иза. Евроварфейс тӀехь со заметить дина, хьан вип ца хилча а, варбахкаш плюс я доьлху. ТӀаккха кху тӀехь хьан вип ца хуьлу, минус я вуьйту постоянно. Бакъ ду-кх. Ас 2220 делла, ас вал оьцу цигахь на один день, хӀокху чохь 5227 делира те, мел делира, иштта ийделла ас. Со дагавогӀу, Жокер аьлла вара. Хьуна со боху, сан мутна дагам вогӀу суна, брат. Вай кланехь варий хьо? Ассаламу Ӏалайкум, кел веа со боху, Дауд, иштта название хӀунда яздина хьан? Monster Warface. Ва Ӏалайкум ассалам. Муха название? Monster Warface. Канал аьлчи видео кел название хӀунда яздина боху ахь? Ас стрим дӀайолалучу хенахь дийцина хьуна цунах лаьцна, нагахь санна хьо соьга карладаккхийта лаьаш валахь. Кстати, и карладаккхар дика ду аьлла хета суна, ас и карла а доккхур ду-кх. Марша войла хьо, Монстр. ХӀинца вай Евроварфейс чохь ду, хьо доттагӀий. Аьлчи, хӀинца Евроварфейс чу сехьа ваьлла, юха итт чохь ву бохуш Ӏаш ву со сайн. Аьлчи гӀазкхий Варфейс чохь ду вай, хьо доттагӀий. Шеца къамел дийриг Дауд бин Джаррахь ву, Халифат 95 олуш кланера. ХӀинца убешки тӀехь тхайна дуьхьал цхьаъ валале хьоьжуш Ӏаш ду-кх тхо. Ассаламу Ӏалайкум, со дагавогӀу хьуна? Хьо вахарий, 095? Хьо вахарий, 95, дагавогӀу хьуна со, хӀинца хьо хьоьга дружба ца яйтахь. Даймохк къинтӀера байр бац, принять елахь дружба. Аьлчи, сабар дала. Полная игра чуьра араяьккхина вай, чу вор вай тӀе кхин. 095. Всё, дӀайоуьйтуш ю хьуна, хьо вахарий. Заказ отклонить. Дика чӀогӀа ма ю хьан бакъдерг аьлча. Всё, хьоьга дӀаяийтина моьттуш ву со. 10-й стрим дог Ӏаьржа нахе ца хьовсур. И боху цо, хӀа. Дог Ӏаьржа нахе ца хьовсур аьлла, стрим хӀунда яздина аьлчи, тӀаьхьарий хенахь цхьа чӀогӀа нападкаш ю вайн дӀайоьдуш, хьо доттагӀий, короче. Цхьацца болу дог Ӏаьржа нах бац, цхьа хаза дош аларна меттана. Удалить е хьайн клан, ай канал, короче, вообще гӀо ловза хьо. Хьан игра дац и Warface бохуш дац. Иштта хӀуманаш ду дӀадоьдуш, цундела яздина ю иза. Къаьсттина цаьрга обращение еш дуьххьара дӀайолийна яра аса стрим, со Евроварфейс ловза волавале, хӀинца вай гӀазкхий чу девлла, цу чохь ловзан девлла. Ас бохург ду, доттагӀий. И комментареш соьга язда ма е, соьга приват чу ма язъе. Со шун, аша делла долу хаттаршна, сайн ницкъ мел кхочу хӀоранна эс дан гӀерташ, тидам бан гӀерташ, хьажа, Дауди, ма хьал хьалдаьлла. Короче, хӀинца видеош яха а волавелла, цхьанне внимание еш вац, хаттаршна жоп луш вац, ца бахийта. Со хьан вогӀуш ву, амма суна цхьа хӀума хиъна, цхьацца болу блогерш дукха долу хаттарш жоп ца луш, хӀунда дуьту уьш ца ларабо дела дуй, практически ца ларабо уьш. Иштта хӀума а долуша, сайн массо а хӀума предусмотреть дина а долуша, хӀара стрим яккха сайга гойтуш, хӀара маж йолуш хӀокхахь, короче, яьлла, когда тӀаьхьарий хенахь маж йолуш мекхадеш хилчи, шуна хаьа муха хьал ду. Иштта долушшехь со лелаш ву, вай оамах цхьа а стример ву, цундела вай йиш юй хоуьйтуш, вай цхьаннел оьшуш доций хоуьйтуш, шу самукъадолий хаьа суна дац. Сай самукъадер дарий хаьа суна кхиниг иштта стримить деш валаре. Со иштта волушшехь суна цхьа хабарш юьйцу-кх дац цхьа нах. И нах буй, цаьрга обращение еш, йолийна, яздина ю вай видео, да. Цундела хьуна и калла а даьккхи ас, хууш хир ду хьуна. АллахӀ реза хуьлда хьуна боху. Хуьлу Эдикан дагавогӀу хир ву хьуна, хьал марафон я йохар ахь чийтицани боху. Амруди, хьо дагавогӀу шен бохуш, цхьаъ ву кхоккхахь, хьо вахарий аьлла, Никки. Шен дагавогӀу хьо, короче, ахь читций марафон яккхар боху. Со нийса хетахь. Царна юккъана ас хеза читта ма лело. Всё. Хьо хезаш ву хьуна цунна метта чат чу яздеш Ӏаш ву хьуна. Дауд, марша вогӀу. Делера салам маршалла, Ахьмад, хьан валла, доӀа де, Ахьмад, амин. А, сужа чу волуша. ХӀун деш, хӀун дуй, могуш Ӏай? Ша дерриг дика ду, Ахьмад. Хьан волуш ду? Дела дац, Ахьмад. Ахьмад, вай? А? Сан лев аьлла аккаунт тӀехь друзья шу ка вара. А, да. Хьо вахаре аьлла. ЧӀогӀа никам ю цуьнан. Ахьмад, хьо муха ву? Ман, тера ду, алхьамдулиллах. Хьоьца ловза мича йолуш вара-кх со, юкъахь вуй ахь? ХӀинца дӀаловзар ду-кх вай, лер ву. Да, ма. Футбольная команда ду Шахтёр Донецк аьлла, кхана дуьхьал ловзуш ду-кх вай хӀинца УБшки тӀехь, дуй? А. Цхьаъ аракхуьссу церан. Ай, ой, Да, аракхуьссу. Да, доцца дийцича, йомаш юьйцуш еш, говнюкаш, йом дӀаловзалахь, пӀентера валалахь, жима оьзда доцу хӀума аларна. Ну, тӀаккха хӀун ду хӀинца? Короче, со кхо оцарг цхьа гур вац. Дела, аса-м кхин хӀинцачул тӀаьхьа кхин чот йийр йолуш нах бац уьш, дот кхин. Кхин чот йийр йоций царна дӀахо уьш, хӀара стрим иштта царна леррина подписать йина ю ас. Я комментареш пропускать йийр яц ас, я цаьрга, царна хан йойуш, дуьхьал дош аьлчи йоккха, короче, честь яра царна, и честь вай царна предоставить йина, короче, Дауд соьга вистхиллера бохуш, хаза хуьйтуьйтур дац, да, амма. Хетий хьо? Хьоьга цхьа а ша олуш долу дашан чот ца еш, короче, хӀума олуш волу таг, къаьсттина ша санна волу нохчий таг ега, атта хӀума олуш волу таг дац, и вообще чӀогӀа ялсаманера хьавеана хила везаш ву иза, дуй. Хьо даун ю бахара цо соьга, короче. Ас даун йийр яра хьуна, хьо волу меттиг хаахьара, дуй, цхьа бер тӀорза хир долуш ду ахь. ХӀинцачул тӀаьхьа сан ваша, Адам Шамилов. Цхьа а бехке хӀума дац ахь, чӀогӀа дика элира, вай чот йийр йолуш нах бац хьуна, шек дӀа ма валахь. Вай канал накъавалур яц хьуна, вай кхидӀа дуй, вай ца дезачарна. Хаьа хьуна. Иза дешнаш дацара цхьа молуш. Аллаху акбар. Вай. Ардал дагахь дац. Йо, ца даха делин, йо, йо, шух са шу. Загрузкаш тасаеллера со. КӀентий, хӀара сан лаьтташ юкъаметтехь сацасет шуй. Сайниг тасаьржа дӀа а ца лин, ара йо, йо, шух са. Ма дика дац. Мед ду первый этаж нара. Вообще хапа яц, хапа тӀе тухуш шу. Первый тӀе. Жим комната первый. Так, кӀентий, вай. Первый тӀе ву мед, 12. Тасаелла мед суна вай, дуй. Снайпер. Игра чуьра аравала везаш хьалхалла там бу сан. Бехк ца буьллуш ду шу доттагӀий. И хӀун ду ца хаьа суна, тӀаьхьарий хенахь чӀогӀа-чӀогӀа тийсаелла йолаелла хӀара дуй. Игра закрыть ди вай. ХӀинца Дала мукъ лахь, юха запустить дийр ду вай. Второй тӀехь снайпер ву. Хар ма кхоссо. Кнопочный, нохчий ю цхьаццерш. Игра аракхаьснийша. Дела, аса-м, сан ваша. Царна бехк ца буьллу, шайн хьекъале хьаьжжа лелаш бу уьш, дуй. Царна стагана хазахетар хилча, вай чӀогӀа Кавказехь дуьйцуш ма дай вай, завистливый, короче, нах ду бохуш. Цхьана стагана хазахетар хилча. Адам Шамиловс, эли и дешнаш. Дауд, хьайн пока обзор е интерес ю суна. Пока муха ю хьайша. Навал, сан ваша, пока игран тӀера дӀа дехьаваьлла обзораш я, бехк ца буьллуш ву, ца лаьа суна цхьа вай гена девлча ца волу, вай хаза шорта нах хьагулбелла вай канал тӀе иштта хӀума хилча обзораш йийр ю вай. Ва Ӏалайкум ассалам. Адам, марша войла. Адам хьакхийчи. ТӀаккха йийр ю вай обзораш, Дала мукъ лахь. Адам, аьлчи хьо вахарий 095 аьлла ник йолчун боху шуна. Всё, со юкъавелла-кх, кӀентий, ара а ваьлла юха. Кхин мила вара вайца? Седьмой кхин цхьаъ ваца. Дика ву, дика ву, Адам. Хьо дика хир ву, Дала мукъ лахь. Хьажа, хьан ву? Бандит. Присоединение, да. Юха ловзуш дуй вай, дуй? ХӀаъ. Всё. ХӀинца хьалха Къубешки тӀехь хӀокху цхьана кланан дуьхьал ловзуш массерий, сервер тасаелла, короче, заново игра запустить дан дийзи тхан доттагӀий. ХӀинца юха ловзур ду вай, самогонщики аьлла клан хьан чу ма яьлла хуур ду-кх уьш, ара ца бовла нагахь санна. Асвал эцна, со чохь 5200 делла. ЧӀогӀа дорогое удовольствие ю, сайн вип цӀийнехь, сайн ца йогӀуш йолу миссеш цӀийнехь, хала вовшахкхеташ долу ахчанций, Эдик аьллачо ма-аллара, Амруди ю цуьнан цӀе. Евроварфейс чохь хьан вип ца хилчий, хьан варбакс на плюс доьлху. ГӀазкхий чохь хьан вип ца хилахь, дан хӀума а дац. Минусе воьду тхо, иштта минусе веана, короче, буксовать деш лаьтташ ву со. КВ тӀехь шуна ма хаьара, КВ-ш яхарх, короче, ахча хьал ца долу. Вайша цхьа экстренный миссеш яц, цара хӀинца юкъаяьхна уьш йохуш ца хилча. Так, вай уьш йохуш дац. ХӀунаг ду дош бан яхьа, Адам Шамилов? Со дика волуш дош ду бахара цунна. Ас хьо муха ву аьллера цо, ша дика ву, хьо муха ву аьллера, ас со я дика ву аьллера. Иштта хӀума ду. Слот дадите боху. Хардпанк. Хьан ца йолу вай царна слот? Брокер хьан вогӀу, хьовсийша, Брокер Шами, тӀаккха хила мегар ду. Короче, хӀара Ликрист Масс аьлла, хӀара тахана добавить йина ву ас доттагӀаш юкъа. Мила ву ца вовзуш суна. ХӀун боху хьовсий вай. Со хьан подписчик ву боху. Молодец, брат. ДӀайолийна шуна. Со стриме Ӏош ву боху. Салам-маршалла ду кхуьга. Чат чу язъеш гуш ма вац ахь. Дауд, со цхьа ворхӀ дийнахь клане хьаэца вариант хир юй хьан? Школа ОГЭ дӀа ма еллиний. Оцу кланица ловзуш дацара шуна. Хуур ду-кх доттагӀа, меттигах да ма хьаоьцур ву, дош ца ло пока. Клан чохь вара со, суна ца гира. Дауд, жимма и коронаш муха суна цхьа эхана ах хотя бы боху. Коронаш яла йиш ялахьара, цхьа а проблема яцара, уьш еш дуккха соклановчаш бара доттагӀа. Дауд, со ву хьуна. Ай, молодец, цӀе муха ю ахь, са ваша? Дехьа-сехьа яьржае, вежарий, канал яьржае. WhatsApp чохь шу доцуш хир дац шу, WhatsApp чохь группаш хир ю, Одноклассникаш чохь хир ду шу. Ссылка хьаэций, дӀа чу кхосса, бен яц шуна, вай мотт буьйцуш болу нахана юккъе дӀа чу кхосса дуй. И дог Ӏаьржа нах бац, уьш вай ловр бу шуна, тӀаьхьарий хенахь вай дош ма-даллара кхин баш тидо йийр яц шуна цара. Ансар ву хьо, о, Ансар. ТӀаккха хьо вуйш хир ву-кх, Дала мукъ лахь. Так, вай хӀинца убежки тӀехь ду, хӀума доттагӀий шуна магар, вайгахь ерг ас валла ю. ХӀара прицел Евроварфейс тӀехь юкъа ца яккхалуш буксовать деш вара со. ХӀокху тӀехь вай хӀара юкъахь ю-кх хӀинца. Хьовсур ду-кх вай. Так. Гектор подкатехь ву, всё чисто. Пока вайгахь ю преимущество, кӀентий. Тасабелла бохкуш вахтовг вахтоьхна. Вуьйш верг вуьйш. Бохкуш бу уьш, вай йистагӀа а девлла Ӏаш, я лодки тӀехь ву боху цхьаъ. Так, кхоъ бан ца висина цигахь. Вай вахьдаха деза, базе деза. Уф, вай, суна бӀаьрге еш снайпер яц, абсолютно дуй. ТӀеяхийта вентиляци, ракета. Гранаташ кхийса. Нийсса ступенькаш йолчу дӀалича. А, вогӀа мел. Фишка кхояшка лаха ву цхьаъ. Ю. Гектор, ю. Мистер наблюдает с воздуха бохуш. Комментировать йо кхо. И цхьанна а васту, ша берш дӀабохуш ца лаьтташ. Всё. Дала мукъ лахь, яржор ю-кх, я каналан цхьа а проблема яц боху. Баркалла, вежарий, дакъа лаца. Аса яржо хӀунда бахара хаьий шуна, доцций? Аса юха кал доккху, аса суна схьахетарехь, массо а видео тӀехь кал даккха а там бу иза. Не ахчан дуьхьа сайн цхьа гӀонах ахча хир дара аьлла. ВаллахӀи, гӀонах хир долу ахча абсолютно хӀума дац. Вай подписать йина цхьа партнёрка ю YouTube чохь ахча луш йолу. И муха партнёрка ю аьлча, нагахь санна хьан цара юьйцуш йолу просмотраш хьан ца хуьлий месячный, ежемесячный, олу цунах, хас дешнаш дицло суна. 3000 ю-кх церан. И ца хилча, короче, цара юха ахча хьаэца долало, иза вай отвергнуть йийр йолуш ю, да, ма. Фишка чохь ву. Ю, ю, чулелла шу кхин. Во. Шиъ пинг ма яра вай, цхьа а велуш ма вац вай. Иштта хӀума ду. Ахча веш хӀума дац шуна канал, просто йовза ларах дехьа-сехьа. Къаьстина дӀасабахана болу нохчий буй, царна юкъахь, хӀунда аьлча церан бераш кхечу къомах долу варфейшка хьоьжуш, кхечу къомах кхин мотт буьйцуш YouTube чохь йолу каналаш ю, царна тӀе подписаться а дина Ӏаш бу вай хаьа. ТӀаккха вай мотт а бицлуш бу. Вай буьйцуш ца хилча мотт вайна хуур дац. Вайн цхьацца долу дешнаш ала, дийца эхь хеташ дешнаш ду по сегодняшний день, хӀинца мотт буьйцур бу аьлла Ӏаш волу суна а тӀехь къаьстина. Цхьацца долу дош ала эхь хета, кхетий хьо. И цхьа хьол тӀедаьлла вай. ТӀаккха вайна мотт бицлуш хилча, вай къам дӀадаьллачу отта юкъа. Вай дӀадалийта йиш юй, яц. Так. Гранатами закинем туда. Шиъ пингам ю вай чё-то дотка. Что интересно. ВогӀуш ву шуна кишка ара волу. Тамашийна хӀума ду гӀайшина. ХӀокху гӀазкхи Warface чу ваьлча дац, ши пинг хилчи я кхо пинг хилчи, вообще ловза ца ло со. Ас хӀокхул хьалха Евро Warface чохь шиъ, кхоъ а вуьйш, доккха ма хилча, короче, ловзар со хӀокху чохь чё-то. ДӀадоьдуш дац вай. Дукха хабаре ваьлла дела ду хьа, цу дуьйцура. Кхуза дайина-кх вай. Да, да, хьан макрос йина со. Макрос массаьрга а юкъадоттар. Канал чу смерти вон ма вер. Хотя васкаш жим галъяьккхинчу санна хета суна хӀокхуьнан макрос. Винтеш тӀе урон йолуш. Кишка хеш хушан цхьа. Писать. Да, примерно хотя бы герз детти вай. Почти шайга кхузахь ву шуна висаш буха. Кишка ву хеш. Первый этаж, шин комната. Цхьа чу ворон, бульдозер, хьуна хьалха хила. Снайпер ву, Во, первый этаж, цхьа дӀаваьккхина. Снайпер ву, нис ящикаш тӀе а ву шуна вай подката, нис ящикаш тӀе а снайпер. Цига хьовсалаш шуна. Гранат кхуьссу шуна. Масал, гранат кхуьссу шуна, снайпер. Кишка. Кишка лазийна ву шуна, вай подкат лазийна ву шуна, амруде. Мы победили. Команда противника уничтожена. Сохраните коды запуска. 3-1. Самогонщики. Раунд начался. ТӀаьхьа бисина бохуш бу. Так, цигахь снайпер хир ву, опасно. Не будем высовываться. Будем ждать, пока они не наступят. Кишка ара ву шуна, вай уьйтӀа ву шуна, кишка, вай дес барта ву. Куратник чохь бу шуна. Куратник чохь. Раул кӀелахь куратник. Цигахь вон ма вала, Эдик. Мамад, справа лаха чохь, Мамад, справа лаха чохь. ДӀаваьккхи аша. Вай ресте вахана, кхуло варш. Хьавеана юха, Ӏали. Ресте, Масуд, ресте, гӀарт-гӀарта, ресте. КӀентий дитӀе а рес еш ву. Файз, хӀай шуй. О. Хьайн бича хьана? Дела, сан гинан дакъар гора. Са дакъа отра. Сиха ма лула шай от минуса. Винте син дим кхоьссина шуна цара. ВогӀуш вон. Кишкач, вогӀуш вон. Ма винча ресси. Тайна. Зона ча минус ина. Коч йоча у. Та ши. Медик ва, ва, медик ва. Ша первый этаж, ву шун, первый этаж. Коды запуска взяты. Все враги убиты. Раунд выигран. Заполучите коды запуска. Да. Внесите их на базу. На русском Warface, короче, с асвалом не особо везёт, короче. Всё-таки уповаюсь. Ракет ма елуш не вай, гранат ма кхесуш елур ю. Всё равно ресешин сад гойшин, ресешин. Полный крест, танка. Мама, Вадим. Первый этаж, ву шун. Первый этаж. Гектор, хьажалахь справа. Ой, то. Рейс ю кадийшта. Кадийшта, снайперу. Тапче. Винты на винты. Жим комната, вот, да. Первый этаж, ву шун. Файз, ву шун, Файз. Второй жим комната, ву шун. Файз, пошел. Враг уничтожил всех наших бойцов. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Да. Раунд начался. На всякий мед хьа ца ловзуш дац. Кишкас, мин юлшун цар ара. Комната чу, ваги шу. Ваги. Кадыш тӀехь вагин. Во. ХӀинца тӀе гӀорта деза, хӀинца тӀе гӀорта деза. Дым а кхоьссина. Цара кхоьссина. Шен респа ву цхьаъ вижина, а штурмовик ву шун шен респа, да? Жим комната чу рес второй тӀехь. Рес второй комната. Ваху, шу гӀо ца. Вуй, Хьажи. Ву хӀай шен, е, дӀабедда. Идот, комната чу ву шун. Кхо ящик. Снайпер туьйсу. Оккхар бетонный лами боч штурму. Хьалдовла, хьалдовла, кӀентий, ма яйта реш. Бесполезно. За он. Вай полный команда дина, снайпер у тебя, снайпер. Я, до, церет, за кхо ящик я. Цига ву шун, ца снайпер ву шун цига. Коды запуска взяты. Кхин цхьаъ ву. Давай, давай, давай. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Ва. Оццул урон йолу, гез диччи ца вели иза. Коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Так, хӀинца вай ресет вахь. Вахь веж-вежарг. Иштта тӀехь кхин а там болуш бу. Тешаме бац и нах. Веппар бой, а веппар вай гез ду. Кадыш тӀехь урон йо. Але, на, уста муха ту, пулемёт. Что делать, да, вот? Дым, дым ю, а, кхоссам, брат. Ва, оглушка кхуьш ма буй шун. Сер бу. Ва, со и ца кхуьш, а, ворон. Второй это я бу. Первый этаж во. Е, а, вацан, гуш вацан. О, бен, вац. Реш, май, жимком. Хьалдоле, тӀегӀор, тӀегӀор, тӀегӀор. Лиса чукхоссу шу мед. Во, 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 хӀинца инженер жимком тӀегӀор. ТӀегӀор, массо агӀор. Цхьаъ внутренний ву вай жимком. Хьавол, хьавол, подсад десун, кӀентий. Надин. Гуш лаьцна цунна, со ослепить вина он. Первый этаж, да, рес, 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 рес. Дауд, вида гон, кишка, Дауд, вида гон. Кишка тухуш, Дауд. Вушин эс кишка ара. Коды запуска взяты. Коды запуска потеряны. Миссия выполнена. Команда противника разбита. И ма гӀала яьккхи. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. 11 хӀоттийна дегӀанаш. ХӀинца ло. Цара шаьш эшо долуш, шайн массо а хьалатийн дойура. Цинчух мазо кхоьра граната кхоссий. Кишка, да, и чӀогӀа дерг гектар. Дим кхоссий. Со ресат велахь. Я, я, чу, масад. Ух, да, рес уьш, лиса шелча, ящик. Рес уьш. Прикрыть велаш не, масад, прикрыть. Дина, короче, да. Вверх, да, да, вверх, хьая чу эс, мост тӀера. Выкишка ушла. О. Вепар дика кхета, къамел дац. Нет, чу кхосса, го. Кишка чу арайса медикан. Лакхера жин комната чу а вукху шиъ. Гектор, прикрыть ве. Лакха тӀе а ву, лакха тӀе а ву. Вентиляция. Домик что бой делаешь, али, я кхосса граната. Валла, со чӀогӀа кхуссу. Вохуш вон оккхузе. Инженер вон хьа вохуш. Дитта Вайрес вон. Вайрес вон. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. Так. Охраняйте коды запуска от врага. Вай кадыш ларца я. О, а вай пхи хьаяккхитин ше, цхьа да ар муан шукши. Гранат кхоссийша валлаш кӀанти. Баго хечу аллашне, мичахь ву хӀу ду? Кишка йоцча ву, цхьа штук. Шиъ ву. Лаха, хьай. А, эца за тӀе неӀ яц цига, эца ву. Подвал ча снайпер ву. Кишка лаха ван инженер ву цига. Кишка неӀ ву первый, вавижен аш. Медик. Слева вон, да. Ури. Ва шу ма ду цигаш дуьйладеллеш, юха дерза. Площадки тӀехь бу шун лакхара кишка тӀе волу. Ия, Мухаммад. А, вайниг ву. Медик вац вай. Нормально, цаьрга рес ца яйччана. Куратник рау кӀела бокъуш. Кхой, кхой яшки куратник. Куратник, кхой. Прямой трансляция ю Ӏомед ватхи, керла доккхуш бу ас шу хьовшег. Халифат 95 против Самогонщики на карте Убежка. Играем. 6-4 пока идёт. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Марша догӀийла шу, кел мел даьхкинарш вай канал тӀе. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Нагахь санна шу YouTube чохь вайга хьовса лууш дӀасаделахь, вай канал поисковик чу Мистер Дауд 11 язйиччхьана шуна хьакарур ю шуна. Через каких-либо посредников, как Одноклассники, Facebook, ца хьовсуш дуй, прямой хьовсалур ду шу, Дала мукъ лахь. ТӀе ма волуш, тӀе ма волуш. Урон йо, кишка йо. Так, хӀинца поджидаем в засаде. Пока уьш бу вайга ладоьгӀуш. Вай а дан цаьрга хьоьжуш Ӏаш. Хьан вогӀуш ву, Мухьаммад? Ай, Амруди, хьала а ваьлла, герз тоьхна дӀавоккху. Кишка чохь шиъ вина шуна. Подвал хьажа, подвал чу волу, хьала а веана, дӀа ма воцу. Ничего, Муслим. Подвал, подвал. Подвал йоцу кӀел вогӀуш ву цхьаъ. Фишка. Мы победили. Команда противника уничтожена. Защитите коды запуска любой ценой. 8-4 ю. Раунд хьайогӀуш ю вай. 11 честь, аьлчи на 11, хӀинца после обновы. Хилла дика хан ю обновление, короче, 11 раунд, до 11 раундов ловзалуш. Цхьацца болчарна хӀун хуьлу, шуна хилла хир ду, Warface. Warface ловзуш болчарна хаьа иза. ХӀинца, например, 6-3 йолуш, иштта шу, шуьгахь плюс йолуш доьдучу хенахь 11 хӀоттийра бахьана долуш, цара тӀаьхьа а кхиъна эшош нисделла дукха. И дика дац, цхьана. Аха, медик ма вроде. Ух ты, кишка ушине шерес а вот. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Телепорт. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Пхиъ бен зритель вац аьлла гойтуш ду суна доттагӀий. Нагахь санна шаьш стриме хьовсуш делахь, маца зритель ву аьлла язйийша, просто интерес яра суна. ЦӀена чат, пацан. Коьрта бен ца туху. Так. Валла, цигара ацол, тумос. Брокер ресет. Домик чохь снайпер ву. Кишка чохь ресет мегаш шун, инженер вина шун кишка чохь. Курятник чохь ву цхьаъ. Алле, я. Винт вытащить а шун. Вроде хьал ца гӀаттавахь. Эй, юкъера тхов. ДӀаяьккхина винта йолу и газ. Валла, нийсам туху вай. Снайпер ву шун, винта, снайпер чохь веш ву шун вай, низкий беш йолче. Снайпер винта. Во, во. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Эма тамашийна нисвелира. Резко дӀа нисвелира. Баги хьалавалийта. Раунд начался. Алло. Ой, чат то зависать динайте, моьттуш ву со доттагӀий. Пока аша язъеш гуш дац вайн. Я шу хӀумма язъеш дацахь. Бетонный лами боча вар. Эй, да, юкъара. Эй, да, о, винты, да, винты, винты, винты. О, он чё, то есть, ши патрон ту. Винты. Подвал чу вогӀу шун снайпер. Мичара дийцу? Суна виъ гой чу вогӀу, да, вот цхьаьна КВ яккхий вай. Шуьца КВ яккха проблема яцара доттагӀа. Яккха йолийча, короче. Да, вот я, и Довхул, къийса къуьйсуш. Канал. Точно, я. Первый этаж, меду. Вот я ма бош. Канал чӀогӀа. Мы проиграли. Коды оказались в руках врага. Нохчашна дуьхьал ца девлча денбан ловш дац вай, Ансар. ХӀунда аьлча девнаш хуьлу шаьш эшийчу цӀена ца левзина бохуш. Хьуна тхо муха ловш ду гуш ду-кх. ЦӀена ца ловш хӀума дац. Единственное, оха лелош, массара а лелош йолу макрос оха лелош ю, цхьаннех къайладаккха хӀума дац. Даггалча снайпер ву шун. Цхьа бой яккхий вай ала гӀертара сан боху. Кхечу вара сан, масала, в общем, бара. Мел бой йоккхуш хилчий. Цхьа проблема яцара яккха. Медик ва вачун церан, паргӀат ловзо. Со иза ван виллина, ресет ван воху. СО Ӏадит, СО Ӏадит гуш ма снайпер. Давай. Снайпер подкат яхьан, ди дакъа ди. Снайпер ву шун подкат. Кадыч, у штурмовик. Хьадуьйла, хӀинца дуьйла. Внутренний ву штурмовик. Первый этаж чу хвастас. Миссия выполнена. Команда противника разбита. О. Самогонщики аьллачаьргара бой хьаяьккхи вай доттагӀий шуна ма-гарра. ЧӀогӀа еха бой а яра. Кхин интересный яцара, хӀунда аьлча урон хьан дика дӀайоьдуш ца хилча баш интересный ца хуьлу. Хьан йолуш йолу урон. Но 11 раунд хӀоттийча, 2074 варбакс аьлчий, опыт елла кхойн. ХӀумаш язор яц хьуна, хӀокхара баккхий нах бу. ХӀумаш язор яц боху. ХӀокху кланехь болчаьрга олу ас ловзий аьлла, тӀаккха хӀун ду-кх шу клан цӀе ала а муха йо. ХӀорш реза хилахь, хьо хезаш волуш реза хир бу, ца хилахь хир бац. Иштта тӀом дийр ду-кх вай, мегаш дуй? Нохчо аьлла клан ю шу. Шу доцу топовый кланехь дерш дац. Левый кого? ХӀара ялхолгӀа меттехь дерш дац шу прото аьлларш. Вай мацогӀа ду гуш дуй 81. Нагахь санна шу ялхолгӀа меттехь дерш дарахь, тхо тӀаьхьа кхоьру ду шуна. Гира суна, шестой местехь дерш делахь, гира суна. КӀентий, нохчо аьлла йолу кланехь волу цхьана накъосто вай доттагӀа ву-кх и, Дала мукъ лахь. Вай доттагӀа аьлча, йоккха хьош ву-кх иза. ДоттагӀа олий вай ишттачунах, ца вовшашчунах обращение еш. Цо, короче, нохчо аьлла кланан дуьхьал ловзий боху, шу хӀун аьлла ду? Ловза а левзина, текхам бина уьш. Даим текхош хӀума бу уьш. Бина? Бина-кх, дукха бина-кх. Давай, дарвийр ву ахьа иза, цо дарвелла, шайн кланехь болчаьрга дӀаийр ду. ДӀа аьлча, ас боху цуьнга. Всё. Ансар, хьуна хезира-кх? Серый бро. Бехк ма биллахьа, сан ваша. Сан ваша валахь, ваша вацахь. Да, да, номер язъян ши. Сабар делахь, хӀинца. Файз, отошёл вон. Мухьаммад, яздина хьуна. WhatsApp чу яздина. ХӀаъ. Стрим яра вай дӀайоьдуш, цундела. Ансар, тӀаккха иштта хӀума ду-кх. ХӀун аьлла ву хьо? УьстагӀ ма вац хьо. ЧӀогӀа собаре гӀантуй хи со. White Marines. Хьайн цӀе ю хьо Ансар аьлла. ЧӀогӀа еза цӀе хир йолуш ю иза. Дац цунна, ма. Ас сан минус ду, да? Эшийна боху шу вара масийтта шаьш. Со хилла вац шуьца. Даимна шу эшош хир дац, даимна аша эшош хир дац. Хьо ма хаьара, кхин дагабахам бан хӀума дац укхахь, игра ду-кх. Так, White Marines олуш йолу клан ю хьан чу гӀерташ. Суна схьахетарехь, кӀентий, вай КВ аьлчи стрим дӀаерзо езийта бохуш ву со. Иштта яххийр ю аьлла, дог ойла а яцара. Кху тӀехь дӀаерзо еза аьлла хета суна. Хьовша мел волчаьрга юха доккха салам маршалла ду. Баркалла шуна, хьоме доттагӀий, хьовсарна, канал тӀе дӀаяздаларна. Дала мукъалахь, цхьаьний шорта гулла а делла, дӀа а олуш, схьа а олуш, хаза Ӏийр ду вай. Шайна мел хаьачаргахула канал дӀаязъе. КӀентий, со стрим дӀа а ерзош, дӀа аравала волу, тӀаьхьарий хӀун эр дара аша, хьовсуш болчаьрга хӀума олий аша? Нах балабе цаьрга ловза, Дауд, мелла нах хьабалабе. Нохчо аьлла йолу кланица дӀаян тарлуш ю шуна, хьовсур шу. Значит, что? Дика хир ду тӀаккха, хьоме доттагӀий. Шуьца къамел дийриг Дауд вара. Ва алейкум ассалам. Хьовсарна баркалла шуна. Дала мукъалахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу стримаш тӀехь гур ду вай. Дала аьтто бойла шу. Шуьца къамел дийриг вара Халифат 95 олуш йолчу клан юкъара Дауд бин Джаррахь. Ассаламу алейкум.